Tu ne sais plus qui tu es. Qui tu as été. Tu sais que tu as joué. Tu ne sais plus ce que tu as joué, ce que tu joues, tu joues. Tu sais que tu dois jouer. Tu ne sais plus quoi. Tu joues. Ni quels sont tes rôles, ni quels sont tes enfants, vivants ou morts, ni quels sont les lieux, les scènes, les capitales, les continents où tu as crié de la passion des amants. Sauf que la salle a payé et qu'on lui doit le spectacle. Tu es la comédienne de théâtre, la splendeur de l'âge du monde, son accomplissement, l'immensité de sa dernière délivrance. Tu as tout oublié, sauf Savannah. Savannah Bay. Savannah Bay, c'est toi. C'est fou ce que je peux t'aimer, ce que je peux t'aimer des fois je voudrais crier. Car je n'ai jamais aimé comme ça je peux te le jurer. Si jamais tu partais, me quittais pour toujours, c'est sûr que j'en mourrais d'amour, mon amour. C'est fou ce qu'il me disait comme joli mot d'amour, et comme il les disait. C'est une grande pierre blanche au milieu de la mer. Plate, grande comme une salle, Belle comme un palais. comme la mer, de la même façon. Elle s'est détachée de la montagne quand la mer s'est engouffrée. Elle est restée là, trop lourde pour être emportée par les eaux. De la mer, elle a le grain de l'eau. Du vent, elle a la forme brutale. On ne peut pas en parler. On en parle. C'était l'été. C'était l'été, au bord de la mer. Vous n'êtes plus sûr de rien. Je ne suis sûre que de presque rien. La pierre blanche, je suis sûre. Il fallait nager pour l'atteindre. Elle était tombée dans la mer. Il s'était connu à cet endroit-là de la grande forme plate au milieu de la mer. Presque à fleur d'eau, la pierre. Il s'était connu là. C'était là qu'il l'avait vue. Allongée sur la pierre, souriante, régulièrement recouverte par les eaux de la houle. Elle avait pris le raccourci le long des étangs. Lui, il était venu par le chemin le long du fleuve. C'était vers midi. C'était des jours très chauds, vous avez oublié. Non! Je me souviens. C'était des jours très chauds. Les plus chauds de l'été. Dès l'embouchure du fleuve, en découvrant la mer à l'endroit de la pierre, il l'avait vue. Il avait vu
sur le blanc de cette pierre, la petite forme cernée de noir. Et puis là, il l'avait vue se jeter dans la mer, s'éloigner. Elle a troué la mer avec son corps, elle a disparu dans le trou d'eau. L'eau s'est refermée. On ne voit plus rien à la surface de la mer. Alors il crie. Tout à coup, il se dresse sur la pierre blanche et il crie qu'il veut revoir cette jeune fille en maillot noir. Elle, à ce cri, elle revient. Elle revient avec une certaine peine, trop légère qu'elle est pour l'eau épaisse et lourde. Mon enfant, mon enfant, mon enfant. C'est quand il a vu revenir. Ma beauté. Il a souri. Et ce sourire... Ce sourire est terrible, à ne pas regarder. Il fait croire qu'une fois, pendant un moment même très court, comme si c'était possible, ça ne voulait rien. Rien. On pouvait mourir d'aimer. Et puis il y a eu ce jour d'été. Mon amour. Oui, mon amour. Mon trésor. Mon adoré. Adoré. Je me souviens. Mais ça n'a plus de forme. C'est caché. Je ne sais plus de quoi je me souviens quand je me souviens d'elle. Mais c'est là, mon amour, mon petit enfant. Oui. Que dit l'histoire? Tout le monde n'est pas d'accord. Certains disent au contraire que la mort se pressentait déjà dans son rire léger, facile. Ils disent un rire comme l'air. Ils disent ça, les gens. Oui, vous qu'est-ce que vous dites? Moi je dis que lorsqu'elle rit... Elle était en maillot noir. Elle était en maillot noir. Très mince, très blonde. Je ne sais plus. Les yeux, je sais. Ils étaient bleus ou gris selon la lumière. À la mer, ils étaient bleus. Entre elle et lui, il y a cette couleur bleue. Cet espace de la mer, lourde, très profonde et très bleue. Il s'avance jusqu'au bord de l'eau et il lui tire les bras. Elle se repose de la nage. Il la retire. Il la sort de la mer. Il prend ses mains, il tire vers lui. La peau lui brûle, lui craque. Quand il Elle respire tire entre les mains, quand il la sort de la mer. Elle ferme les yeux. Il l'a sortie de la mer. Ses baisers. Ses baisers. Dieu, il ne la connaissait pas, il ignorait son nom, il l'appelle avec d'autres noms, et aussi avec celui de Savannah. Pourquoi nier l'évidente nécessité de la mémoire?
Les 7 branches de l'estuaire en delta de la rivière Ota se vident et se remplissent à l'heure habituelle, très précisément aux heures habituelles, d'une eau fraîche et poissonneuse, grise ou bleue, suivant l'heure et les saisons. Des gens ne regardent plus le long des berges boueuses la lente montée de la marée dans les 7 branches de l'estuaire en delta de la rivière Ota. Vous entendez ce qu'ils disent? Oui, le vent. Le vent porte les voix. Oui, le vent du fleuve porte les voix. Je suis resté dans la maison, dans le noir des volets fermés à cause de la chaleur. La maison est sombre, étouffante. Je sais qu'elle est allée à la pierre blanche. Il prend sa tête dans ses mains, la pose dans ses bras, à l'envers du soleil. Il lui parle. Il dit: vous n'êtes pas trop fatigué, vous nagez si loin. Comment avez-vous la force? Faites attention au soleil, ici il est terrible, vous n'avez pas l'air de le savoir. Elle dit: j'ai l'habitude de la mer. Il dit que non, que ce n'est jamais possible, jamais. Elle dit que c'est vrai. Jamais. Je ne sais pas vous regarder. Ce n'est pas que vous soyez belle, c'est autre chose. De plus mystérieux, de plus terrible. Je ne sais pas ce que c'est. Elle dit: moi non plus je ne sais pas de quoi vous parlez, de quoi il s'agit. Je n'ai jamais été aussi près d'un homme. J'ai 16 ans. Si cela vous plaît, je le ferai. Je suis en âge de le faire. Et ici, regardez, il n'y a personne pour voir. Nous sommes arrivés à l'embouchure de la Magra. Il lui demande: pourquoi désirez-vous me plaire? Elle dit que c'est une façon de parler, qu'elle ne sait rien encore de ce qu'elle lui a proposé, qu'elle a donc parlé au hasard. Il dit: j'accepte que vous vous prêtiez à moi, cependant je suis dans la peur. Je voudrais bien que vous me disiez, vous, pourquoi moi? J'ai peur. Elle sourit. Elle dit: depuis toujours, je retiens en moi comme un drôle de désir, celui de mourir. Je dis ce mot, faute d'un autre mot. Mais vous, peut-être, avez-vous deviné ce désir-là à travers la maladresse de ma demande, et c'est peut-être pourquoi vous avez peur. Il demande: est-ce que vous m'avez choisi parce que j'ai peur? Elle dit sans doute oui, à cause de ça, mais je ne suis pas sûre. Je ne connais pas ce dont je parle. Je ne connais pas la nature de la peur que cela fait. Mais vous parlez cependant de la mort? Oui. Est-ce que vous connaissez quelque chose de la mort? Elle sourit. Elle dit: rien encore, rien, que la vie de quoi elle vient. Ils sont arrivés vers les grands marécages de la Magra. Ici, le vent de la mer tombe. Ici, s'éteignent les bruits de l'été, tout mouvement. Il y a des joncs, des nids d'oiseaux de mer. Elle lui dit: c'est là que j'ai toujours voulu venir. Elle dit: si vous voulez, nous pouvons nous aimer. C'est ici que je n'ai plus peur de mourir.
Le ciel de la chambre est devenu noir. Leurs ombres ont disparu des murs. Je voudrais être seul. Je perds la mémoire. Ici, je fais ouvrir toutes les portes de la maison. La porte de la Magra, la porte des bateaux, la porte des chambres. Que tout entre et tue les marécages, la boue, le fleuve. C'était un amour si fort. Ma petite fille, ma petite poupée, mon trésor, ma chérie, mon amour, ma petite, adorée. C'était des jours chauds, très clairs, très clairs. C'est plein d'estivants, plein de lumière, plein de bateaux, de barques, de joie. C'était plein de cris, de rires, de chants et de la mer, du bleu, de l'ombre fraîche, plein de soleil, du blanc de la pierre. d'elle, du blanc de la pierre et d'elle, sur ce blanc. Elle rit. Elle crie que sa peau brûle, qu'elle se brûle à sa peau à lui qui la tire par les bras, une anguille, et elle qui cède et qui s'allonge sur la pierre, qui pose son corps et son cœur et toute sa peau sur la pierre chaude. Et lui qui lui enlève son maillot noir, et elle qui nue, et lui qui la couvre de baisers, partout, sur le corps, sur le ventre, sur le cœur, sur les yeux. Vous avez toujours parlé d'un jour interminable. Vous disiez qu'il avait duré 100 ans, qu'on avait fait la nuit dans la maison, que tout était silencieux, sauf ces cris de l'homme qui appelait. Vous ne vous souvenez pas? Non! Vous avez toujours parlé d'un jour sans soleil, très long, des gens qui avaient appris la nouvelle, qui étaient venus, qui entouraient la maison. Vous avez toujours parlé de cet homme qui ne comprenait pas la mort, qui appelait une morte vers la Magra. Vous ne vous souvenez pas? Non! Vous vous souvenez de quoi? Des grands marécages à l'embouchure de la Magra, des bois, ils sont encore là. La mer, la pierre, le temps. Les cris. Non, l'histoire. On n'avait jamais vu un amour pareil. Non, Un amour, comment? un amour de tous les instants, sans passé, sans avenir, fixe. Un crime.
Dites-moi, une petite fille serait née ces jours-là que vous dites si terrible. Une petite fille est née ce jour-là de la mort, oui. Ici, la mémoire est claire, lumineuse. Rappelez-vous, c'était dans le journal. Elle aurait quitté son lit d'accoucher pour aller vers les étangs. Ah oui, elle aurait quitté son lit d'accoucher pour aller vers les étangs, c'était ce que l'on avait dit. On l'aurait beaucoup blâmé pour ça. D'avoir quitté l'enfant. Peut-être que l'enfance a été trop de bonheur à la fois. Peut-être que l'enfance n'était pas la peine. Que leur amour ne pouvait s'accommoder d'aucun autre amour. Que rien n'aurait pu empêcher la mort. On aurait pu les appeler. On aurait pu les appeler, les supplier de revenir, mais on ne l'a pas fait. On ne l'aurait pas fait. C'était une affaire entre les amants. Ils ont dû nager loin sur sa demande à elle. Ça, c'est sûr. Et puis, ça a dû être comme l'arrivée du sommeil. À elle, la chose a dû lui être facile. Elle était si fatiguée, ses couches, dans la même nuit. À lui, non, ça n'a pas dû être possible. Lui était dans toute sa force. Il n'a pas pu s'en délivrer pour s'empêcher de nager. C'est ce qu'on a dit partout, ce qu'on a écrit, ce qu'on a joué. Partout. Partout, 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 partout. Comment voulez-vous comprendre des gens comme ça qui ne s'adressent qu'à l'un l'autre face à l'Éternel? Comment? C'est un homme qui pleure. C'est un homme inconsolable d'avoir perdu une femme. Je l'aime ainsi privé de l'objet de son amour, comme j'aurais aimé mon amant. Dès que je le vois, j'éprouve un très grand désir de son corps privé d'elle. Je pleure, tellement c'est un grand désir. Il a des yeux clairs. Pourquoi ce désespoir, madame? Parce que je ne sais plus, monsieur, sur quoi je pleure. À mon avis, monsieur, elle se serait donné la mort une nuit, ici même, à Savannah Bay, morte d'aimer. Vous auriez été son amant. Elle aurait essayé de vous entraîner dans la mort. Vous ne seriez pas parvenu à mourir. Elle aurait eu 17 ans. Une enfant serait née de cet amour, de cette mort, dans la mer chaude de Savannah Bay. Mais qui sait?
C'est ce que je crois, monsieur, avoir su. Il y aurait de cela très longtemps, monsieur, on le dit, un nombre considérable d'années. Alors, monsieur, à force, moi, je me trompe dans les dates, les gens, les endroits, partout. Elle est morte. Partout. Elle est née. Partout. Elle est morte à Savannah Bay. Née là, à Savannah. Ce n'est pas moi, madame, qui ai vécu cet amour. Excusez-moi. C'est égal, monsieur, c'est égal. Je m'en allais. Je quittais le Siam. Vous recommenciez à chercher. Oui, partout dans les villes du monde qui sont au bord de la mer. Shanghai, Calcutta, Rangoon, ou encore ailleurs, Bombay, Paris-Plage, Bangkok, Jakarta, Singapour, Lahore, Biarritz, Sydney, Saigon, Dublin, Osaka, Colombo, Rio et... Qui sait? Et qui sait? à l'enfant qui est né, on n'a pas donné de nom. Je vous l'ai dit. Elle s'est nommée elle-même plus tard. C'est ça. Elle s'est donné le nom de Savannah. Celui du feu. Celui de la mer.